Mejuah-juah, bapa nande turang teman senina, ulihken kita jumpa i bas sada program GBKP, emkap nikapken perpulungen jabu-jabuta guna tanggal 10 seh 16 Mei 2020 si reh enda. Janah guna si e mari ras kita lebe ertoto. Isehken kami bujur man bandu Bapa, i bas paksa enda banci kami ersikap ras-ras guna persikapen kami perpulungen jabu-jabu tanggal 10 seh 16 Mei si reh enda, sampatindu kami alu Kesah Si Badia. Amin. Palas Kata Dibata si jadi bahan PJJ-nta minggu si reh enda emkap ibuat i bas 1 Petrus bindu 5 ayat 5 seh 6. 1 Petrus 5 ayat 5 seh 6, ogeken kami bagenda Kata Dibata. Bage pe kam si nguda denga, patuhlah kam nandangi kalak si metua. Alu meteruk ukur erbenting kibullah kam kerina guna sisampat-sampaten. Sebab i bas Pustaka Si Badia lit tersurat, "Kalak si meganjang ukurna itulak Dibata, tapi man kalak si meteruk ukurna icidahkenNa lias ateNa." E maka peteruklah bandu i teruh tan Dibata si erkuasa, gelah i bas paksa si payo ipeganjangkenNa kam. Ampekenlah kerina kearun atendu man Dibata, sebab Ia kap si mperdiateken kam. Seh i jenda palas Kata Dibata, tema si enggo isikapken bahan PJJ-nta guna minggu tanggal 10 seh 16 Mei enda, emkap meteruk ukur biak geluhta. Meteruk ukur biak geluhta. Perpulungen si mehamat kekelengen ni Tuhan, surat Petrus enda, enda surat man piga-piga gereja paksa si e. Termasuk gereja si ituliskenna alamatna emkap Pontus, Galati, Kapodoki, bage pe Asia ras Bitinia. Ertina maka surat enda igelari megati surat umum, surat edaren, guna banci iogeken bas perpulungen-perpulungen enda. Beda sitik ersurat Paulus si megati ku sada perpulungen, e isina megati njabap kerna persoalen si turah i bas perpulungen e. Tapi surat Petrus enda pergegeh man kerina perpulungen, sebab lit perbeben si mberat i bas paksa si e, emkap perbeben si rehna i bas pemerentahen nari. Pemerentahen Romawi si teh cukup kejam nandangi kalak Kristen, khususna pe i bas paksa Petrus, maka enda Kaisar Nero sangana memerentah. Ipelimbarui Nero tena kota Roma, janah itutungna kota enda, tapi dungna kalak Roma la senang dingen keberaten ia perban itutung Nero enda, e maka dungna Nero ikambinghitamkenna kalak Kristen si nutung kota Roma enda, seh maka mesui kel ate kalak Kristen paksa si e ianiaya. Janah em sebabna maka Petrus i jenda mbue kal mereken pergegeh nandangi perpulungen si piga-piga si ingetkenna i bas suratna enda, gelah banci ia megegeh i bas ngalaken kerina kiniseranna. Janah bagin PJJ-nta khusus i bas minggu tanggal 10 seh 16 enda ndai, e me bagin kerna orat nggeluh. Salah sada i je si itekanken Petrus kerna kiniteruken ukur. Nina ndai i bas ayat 5, "Bage pe kam si nguda denga, patuhlah kam nandangi kalak si metua." Jadi siidah lit i je iajarken Petrus man kalak si nguda ngergaken kalak si metua. Tentu e bagin budaya kalak Jahudi, bali ras budayanta kalak Karo. Kita pe da kam iajari kal nge maka si nguda mehamat nandangi si metua. Janah e situhuna berlaku i bas kegeluhen enda. E maka di sinin bas militer pe, jadi nge man kalak si senior lebih ihamati adi jumpa ia ras juniorna. Tentu enda orat nggeluh, labo rehna arah keterpaksan, labo erkiteken kebiaren situhuna, labo erkiteken mbiar kita maka mehamat. Tapi perban memang lit bas kita patut kal ngehamati kalak si tuana asa kita. E maka nina bagian B, "Alu meteruk ukur erbenting kibullah kam guna sampat-sampaten." Lit lebe je si ingetken Paulus, si ingetken Petrus, e mekap kerna meteruk ukurlah. Berarti sada lebe alu meteruk ukur benting kibul ngatakenca, enda maka i bas lit je dua perkara. Biakta biak meteruk rukur, janah erbenting kibul e sikap katawari pe. Jadi, tupung kita nampati kalak, la kita erpengakap ganjangen kita se ia, e kap biak meteruk rukur nampati. Jadi, tupung kita nampati kalak, labo siakap maka ulin, hagan, hebaten kita se kalak si mensampaten. Sebab banci sisampati ia bas sada dampar, sada dampar nari pagi sampatina kang kita. Ertina bas kegeluhen enda labo lit kalak si serta. La lit kalak si sempurna, e maka kerina kita perlu kalak si deban. Perlu kita kalak si deban. E maka i jenda itekanken Petrus alu meteruk ukur, janah erbenting kibul, erbenting kibul sieteh enda terjemahan Karo e, si ngatakenca situhuna bagi anak beru si sikap katawari pe ndahiken dahin kalimbubu, bagem kita guna sampat-sampaten. Sikap kita asa gegeh ukurta lit nampati kalak, tapi labo ngatakenca tupung sisampati kalak, maka kita enggo erjasa man bana, seh maka ia arus patuh man banta, lang. Tapi si e silakoken alu ukur si meteruk, janah pusuh si meciho tentuna. Jenari terusken Petrus i jenda, sebab i bas Pustaka Si Badia lit tersurat, "Kalak si meganjang ukurna itulak Dibata, tapi kalak si meteruk ukurna icidahkenNa lias atena." Adi siperdateken kekelengen ni Tuhan, i bas kutipen enda ndai lit i bas Lukas 14 ayat 11, bage pe 18 ayat 14, ras Pilemon 1 ayat 24. E ngatakenca maka seri kai si enggo ialoken Petrus i bas pengajaren Yesus, e kam iteruskenna pe man perpulungen, kalak si meganjang nina ukur ipeteruk, tapi kalak si meteruk ipeganjang. Yesus pe da kam iajarkenna ndube. Adi lawes kam ku kerja-kerja nina, ula kam kundul arah bagin si arah gugong nina. Ngatakenca ingan si mehamat. Sabap lit kari terhamaten asa kam, suruhna kam miser nina. E ngatakenca situhuna biakta, biak si labo pehagaken bana. Tapi biakta biak si meteruk rukur, seh maka la kita juru i bas kegeluhen enda. Kalak si peganjangken bana nina ndai dungna ipeteruk. Tapi kalak si meteruk rukur icidahken Dibata lias atena. E maka nina iperentahkenna ayat 6, e maka peteruklah bandu. Ya. I teruh tan Dibata si erkuasa. Jadi nina i jenda, peteruk bandu i teruh tan kuasa. Berarti kita peteruk bana i bas erti mengandalken Tuhan nge i bas kegeluhen enda. Gegeh tan Tuhan si megegeh e bagi ia ndube naruhken bangsa Israel Mesir nari ku Kanaan. Igambarken, icidahken i je, ya. Icidahken i je maka tan Tuhan si megegeh, si erkuasa guna mulahi bangsana i Mesir nari, enda desken isuratken i bas Keluaran 13 ayat 9. Bagem tentu kita pe, adi kita meteruk rukur i bas erti jenda, kita ngagahken tan Tuhan e, labo ngagahken gegehta, perukurenta, kebeluhenta, tapi situhuna ngagahken tan Tuhan. Kune pe lit kebeluhen si lit bas kita, enda ban tan Tuhan, ban pemere Tuhan, ban penampatna ras perkuah atena man banta maka lit bas kita, e maka tupung sipakeken pe ku kalak, labo e peturah kiniganjangen ukur bas kita. E maka nina ndai Petrus, e maka peteruklah bandu i teruh tan Dibata si erkuasa. Jadi, kita mengandalken gegeh kuasa Dibata, janah nina bagian bena gelah i bas paksa si payo ipeganjangkenna kam. Tapi labo tujunta bagenda kekelengen ni Tuhan. Labo maka silakoken sada dahin, kupeteruk-teruk bangku, gelah tujunku peganjangken Dibata aku. Labo, labo bage tujunta. Ipeganjangken Tuhan e efek situhuna. Tapi biak meteruk rukur e enggo ersada ras aku. Labo pe kusengajaken meteruk rukur e. Adi kusengajaken meteruk rukur, situhuna ada kam meganjang rukur denga aku. Tapi kupeteruk-teruk bangku, labo bage maksudna i jenda. Tapi situhuna peteruk bandu i je, maka meteruk rukur e enggo ersada ras kita. Terinternalisasi biak e ras kita. E maka, labo siarap kita meteruk rukur. Manu labo kita sadar, memang kin kita meteruk rukur. Sebab ia enggo ersada ras kita. Jadi, kekelengen ni Tuhan enda si jadi penekanen surat Petrus i jenda man banta, Janah tentu adi nina meteruk rukur biak geluh. Jadi biak enda kam enggo jadi karakter, ersada ras kita. Uga dalanna maka kita banci meteruk rukur. Sada lebe, adi ateta meteruk rukur, arus kita jumpa ras Tuhan secara pribadi. Kalak si nandai Dibata secara pribadi, mis tandaina ise ia, em kunci. Jadi banci sikataken kekelengen ni Tuhan, adi lit kalak si meganjang rukur, situhuna langa jumpa ras Dibata. Kalak si langa jumpa ras Dibata, ia dirina, akuna nge si idahna. Janah bas dirina e, sada sisi kan si idahna. Engkai maka lit kalak meganjang rukur? Perban ia ngenen dirina hanya dari segi kelebihen. Lebihna nca idahna, kurangna la idahna. Perban kelebihenna nca idahna, seh maka ia akapna hebat. Tapi meganjang rukur i jenda, labo ka si payo bas geluhta, emkap rendah diri, lang. Rendah diri dakam, e pe lo payo. Sebab kalak rendah diri dungna bagi kalak sombong pe. Engkai maka rendah diri bagi kalak sombong? Perban ia rendah diri, seh maka ku jelma nterem pe atena lang, mperkuanken kalak pe atena lang. Banci saja perban la akapna ia metunggung mperkuanken kalak, tapi dungna kai? Kesanna mulihi enggo meganjang rukur. Tapi engkai maka banci kalak bas tengah-tengah kegeluhenna ia rendah diri? Perban kebaliken bagi kalak meganjang rukur ndai, lebihna nca idahna, kalak si rendah diri, kekurangenna ka nca idahna. Seh maka la lit percaya dirina ku tengah-tengah jelma nterem. Jadi uga sikapta si payona, sikapta si payona, e mekap si idah kelebihenta, guna ngkelengi ras nampati temanta si deban, janah sidah kekurangenta, maka e ngatakenca perlu kita kalak si deban nampati kita. E maka adi bage caranta, kita ras temanta sejajar, seri kita ras teman. Labo si lit je si ganjang teruken. Anem bayak, anem musil, meganjang sekolah, tah perjuma gia, kerinana saling membutuhken. E maka bas kegeluhen enda, kerina bereken Dibata pelain-lain kita, janah kerina kita saling membutuhken. Kerina kita arus si erga-ergan, janah seri kerina kita i lebe-lebe Dibata. E maka biak meteruk rukur e jadi sada biak kalak si tek. Ya, biak kalak si tek. Janah tentu ndai sidah kuncina, maka perjumpanta ras Tuhan erbahanca kita nandai dirinta. Kalak si jumpa ras Tuhan, si nandai Dibata, si mejile kinitekenna, mejile spiritualitasna, maka idahna ise ia i lebe-lebe Dibata. Taneh kal kap ngempeken kita ngenca. Kita enda taneh ngenca dilaban Tuhan, janah taneh mulihken ka kita pagi ku taneh. Maka meherga kita perban bereken Dibata kesahna. Alu bage, perban bereken Dibata kesahna maka kita nggeluh, maka kita meherga. Alu bage ngatakenca, adi la ban Tuhan kita enda labo kai pe. E maka, ernalem kita man gegeh Tuhan, seh maka alu penalementa man Tuhan la kita pernah ngagahken kai si lit bas kita, tapi tetap biakta, biak meteruk rukur. Kalak si nguda ngehamati kalak si metua, janah kelebihen si lit bas kita nampati temanta si bas kekoten, janah kelebihen si lit bas temanta ia ka nampati kita i bas paksana. E maka adi bage biakta, tentu e erbahanca bas tengah-tengah kegeluhenta selaku kita kalak si tek man Tuhan, banci kita kerina lit biak si meteruk rukur. Enda me bagin kata Dibata si jadi palas PJJ-nta tanggal 10 seh tanggal 16 Mei si reh enda, janah lit dua diskusi si isikapken i jenda i bas bahan bimbingen PJJ-nta. Si pemena nina, kai-kai saja si arus silakoken maka meteruk ukur jadi biak geluhta. Kai si arus silakoken? Jadi ndai siidah kekelengen ni Tuhan, kenca manusia ndabuh ku bas dosa, ia ngukurken dirina. E kap maka Adam pe mis salahkenna ndeharana. Ya, enggo pandu Adam nina Dibata, diberu si itamaken dosaku kap merekenca. Jadi siidah i je enggo dirinta nari ngenca usur siukurken kalak si perdosa enda. E kap maka adi sinin Uga maka talu biak dirinta, egonta, kita arus ipakuken ras Yesus nina i bas Roma bindu 6 ayat 3 seh 6. Jadi egonta enda, akunta enda arus ipakuken ras Yesus. Enda ka erbanca kita meganjang rukur, ego e. Jadi ipakuken ras Kristus ngatakenca ersada kita ras Kristus, tek kita man Yesus maka Ia Juru Selamat si enggo ngalemi dosa-dosanta, si enggo nebusi kita, seh maka adi enggo sialoken Ia Juru Selamatta, sitandai Ia Dibata arah Yesus Kristus, e me erbanca kita nandai diri. I lebe-lebe Dibata mis kap sieteh, oh, labo kai pe aku ateta. E maka da kam kekelengen ni Tuhan, adi lit denga kalak meganjang rukur, e tandana lenga jumpa ras Dibata. Kita arusna, adi enggo jumpa ras Tuhan, minter kal sieteh ise kita. Jadi kunci si pertama, uga dalanna maka kita banci lit biak meteruk rukur jadi biakta, arus kita nandai Dibata, arus tek man Tuhan janah Ia enggo jadi Juru Selamatta. Si peduaken enda perlu terus ilatih, ya. Ilatih bas erti maka ula sempat nari tergoda kita meganjang rukur. Jadi biak e arus si pertama lebe meherga siakap, e maka rusur ka sibelasken, sipraktekken, seh maka alu bage enggo ersada biak meteruk rukur e ras kegeluhenta ipalasi Kata Dibata si payo. Enda nomor sada. Nomor dua, nina i bas nomor dua diskusi, turiken pengangkanndu kerna pengajaren enda. Alu meteruk ukur erbenting kibullah kam kerina guna sampat-sampaten. Jadi sidah kekelengen ni Tuhan, i bas penungkunen nomor dua, maka nina alu meteruk ukur erbenting kibullah kam. Jadi sidah ndai, enda ajaren si luar biasa. Ya, akap kami luar biasa enda si kataken Petrus. Sebab adi kita nampati megati mposisiken dirita, ganjangen kita sekalak. Ya, ganjangen kita sekalak. E ka adi posisi nampati bas kegeluhen manusia. Kubereken sada man kalak si deban, ganjangen aku asa ia. E ka maka adi bas tengah-tengah ajaren orat nggeluh pe, adi mindo reh teruh tan. E ka orat nggeluh si ajari bas tengah-tengah kegeluhenta. Jadi, Petrus i jenda justru labo sanga ngalo ngenca perlu meteruk rukur, tapi justru sanga nampati pe. Ya. Alu meteruk ukur nina. Erbenting kibul kam. Jadi, sanga kita nampati pe meteruk ukurta, ma luar biasa. La lit si dat i ja pe bage jilena ajaren. Ya. Sanga kita nampati pe meteruk ukurta. Sebab engkai, si bereken kita pe si gejap rehna bas Dibata nari. Perban sialoken bas Dibata nari si bereken ku kalak, labo ngatakenca kita si hebat. Tapi Dibata nge si hebat, enda maka nandai tan Dibata si erkuasa e nge ngantar nalem. E maka si erbenting kibul nina, lanai sidalih-dalihen kita sampat-sampaten. Mon-mon kam, adi erbenting kibul bagi anak beru sikap katawari pe, kita mon-mon bas nampati da kam, mon-mon bagi pinggel tena pe bagi pinggel pelawak bolot. Nah, tentu bas tipi ahli pelawak bolot. Utang ningenkenca, la enggo pernah mejile pemegina. Tapi adi idokenca, da kam mis, adi cakapkenndu soal duit ras bolot, bas karakterna, i bas lawak, i bas tipi. Da kam minter kal mejile pemegina. E ngatakenca kai, ula min sempat bas nampati teman e kita la erbenting kibul, tempa-tempa la sibegi, tempa-tempa la si mediate kita. Khususna bas paksa gundari COVID-19. Enda salah sada ituntut Kata Dibata man banta, bage pe arah pemerintahta himbauna kita rusur, gelah banci kita sada sidebanna siampat-sampaten. Janah enda kekelengen ni Tuhan enggo nterem kal si ngelakukenca bas gerejanta GBKP pe. Nterem kal gundari mereken perhatian ku klasis, ku runggun, ku pandita-pandita pe lit iberekenna perhatian. Janah e puji Tuhan, em tandana uga kita banci sikeleng-kelengen, janah i bas kita sikeleng-kelengen e pe tetap biak meteruk ukur ndai palasi kerina pusuhta. Alu bage maka dua bagin Pustaka Si Badia enda ndai, akap kami enggo banci kari si petasak ka i bas PJJ-nta, apakah PJJ-nta arah Zoom, ya, sebab melala gundari, nterem kuidah gundari, melala runggun erbahan PJJ arah Zoom, janah enda kari banci sipetasaki i bas PJJ-nta, ntah pe bas rumahta sekalak-sekalak, la masalah, rikutken kondisi enda. Jadi bage me kap kami, bapa nande turang teman senina, mari siujungi ras kita toto. Bujur Bapa, KataNdu enggo begi kami, pasu-pasu KataNdu, gelah enda banci mpalasi pusuh kami, gelah kami tetap meteruk-rukur, janah bahan PJJ kami enda pe banci reh gegehna kami rusur ndalanken si ngena ate Tuhan. I bas Yesus kami ertoto. Amin.